Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan Al-Asma'ul Husna, yang secara khusus kita akan membahas nama Allah Al-Jawad. Al-Jawad maknanya Maha Dermawan, Maha Pemberi, Maha Baik, yang dalam bahasa harian kita sebut dengan orang yang suka berderma, Al-Jawad. Seperti biasa, untuk membuat kita yakin bahwa Al-Jawad itu salah satu dari nama-nama Allah, kita mesti merujuk, kita mesti kembali kepada firman Allah dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk nama Allah Al-Jawad ini, yang terus terang barangkali tidak begitu familiar, tidak begitu popular di kalangan masyarakat Islam Nusantara. Sebagaimana nama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Alim, Al-Hakim, itu familiar, kita selalu dengar. Tapi nama Allah Al-Jawad jarang-jarang kita dengar. Nah, untuk menanamkan keyakinan di setiap jiwa kita, hati kita, bahwa salah satu nama Allah dari Al-Asma'ul Husna Al-Jawad, coba perhatikan apa kata Allah, apa firman Allah dalam Al-Quran. Atau di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada dalam Quran. Kalau ada dalam hadis Nabi yang kuat, juga boleh dijadikan sebagai landasan atau dasar keyakinan kita. Pertama sekali, dari pada Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah Ta'ala jawadun yuhibbul jud wa yuhibbu ma'alil akhlaq wa yakrahu safaha." Rawahul Baihaqi. Artinya, Inna Allah Ta'ala jawad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Dermawan. Maha Pemberi. Bukan hanya dia Maha Dermawan, yuhibbul jud. Dia juga mencintai kedermawanan. Sifat dermawan itu Allah sangat suka.
Dia mencintai akhlak yang mulia. Wa yuhibbu ma'aliyal akhlaq. Allah sangat suka kepada akhlak yang mulia, akhlak yang luhur. Sebaliknya wa yakrahu sabsafaha. Dan Allah sangat membenci akhlak yang buruk. Hadis riwayat Al-Baihaqi, dan hadis ini dinilai sahih. Sahih. Dinilai oleh ulama tafsir, ulama hadis, nilai hadis ini sahih. Maknanya confirm. Salah satu nama Allah adalah Al-Jawad. Hadis yang kedua daripada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qudsi, firman Allah dalam hadis qudsi, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu. Zalika bi anni jawadun majidun af'alu ma urid. Ata'i kalamun wa azabi kalam. Innama amri li syai'in idza aradtuhu an aqula lahu kun fayakun. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah wa qala Tirmidzi hadis hasan. Terjemahan hadis qudsi. Apa firman Allah? Wahai hamba-hambaku, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, semua kamu sesat. Kullukum dhallun, semua kamu sesat. Kecuali siapa yang aku beri dia petunjuk. Kecuali mereka yang aku beri hidayah. Semua kamu sesat. Kecuali mereka yang aku beri hidayah atau petunjuk. Yang demikian itu karena sesungguhnya aku Maha Pemurah. Zalika bi anni jawad. Timbul perkataan jawad. Aku Maha Dermawan. Aku Maha Pemurah. Majidun, Maha Mulia. Aku berbuat apa yang aku sukai. Pemberianku adalah satu ucapan. Pemberianku satu ucapan. Siksaanku juga satu ucapan. Sesungguhnya jika aku berkehendak menjadikan sesuatu perkara, aku cukup mengatakan jadilah, maka jadilah ia. Itu maksudnya. Cukup cakap saja jadi. Sama ada ingin memberi seseorang hidayah atau sebaliknya dalalah, kesesatan. Ingin menyihatkan seseorang atau ingin menyakitkan seseorang, ingin memurahkan rezeki seseorang, ingin menyempitkan rezeki seseorang, Allah cukup mengatakan kun fayakun. Bila Allah cakap, mesti jadi. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat second last dari surat Yasin, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila berkehendak terhadap sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Tanpa sedikit pun senggang masa atau senggang waktu. Hadis ini riwayat Imam Tirmizi, Ibnu Majah, dan menurut Imam At-Tirmizi hadis ini derajatnya hadis hasan. Dengan kata lain, nama Allah Al-Jawad ini dalilnya kuat dan kokoh sehingga kita tidak perlu ragu lagi. Al-Jawad. Okey.
Sekarang kita berpindah kepada makna nama Allah Al-Jawad. Nama Allah Al-Jawad terdapat di dalamnya sifat Al-Jud. Al-Jud pula menurut bahasa membawa makna kasratul ata'. Kasratul ata' maknanya pemberian yang banyak. Kasrah banyak, al-ata' pemberian, pemberian yang banyak. Juga membawa makna al-karam, yaitu kemuliaan. Oleh sebab itu jika dikatakan dalam bahasa Arab rajulun jawadun, yakni sakhiyun kathirul ata'. Bila dikatakan orang itu jawad, maknanya lelaki pemurah yang sangat banyak pemberiannya. Dia lelaki yang pemurah, dermawan, dan kalau memberi itu banyak pula. Rajulun jawad. Jika dikatakan wal judu minal matar, matar maknanya hujan. Bila dikatakan wal judu minal matar, jud pada matar, hujan, maknanya hujan yang sangat lebat. Hujan yang sangat lebat. Maknanya air hujannya banyak turun. Oleh sebab itu, perkataan yang kita selalu dengar, al-jayyid, adalah lawan dari perkataan ar-radi. Jayyid sama dengan tayyib, baik. Jayyid, dia diambil dari kata al-jud juga. Sebabnya, bila orang tanya, kaifa haluka, ana tayyib. Boleh juga, ana jayyid. Jayyid maknanya baik. Oh, keputusan peperiksaannya jayyid. Maknanya peperiksaannya baik. Cemerlang. Jadi jayyid selalu diartikan dengan makna tayyib, baik. Diambil dari perkataan al-jud, dari nama Allah Al-Jawad. Lawannya, tentu saja jayyid adalah radi. Radi itu buruk. Sekarang kita ingin lihat lebih jauh lagi makna Al-Jawad. Kalau tadi baru sudut bahasa. Perkataan Al-Jawad juga membawa makna jalan yang luas terbentang. Al-Jawad juga membawa makna jalan yang luas terbentang di depan kita. Ini sebagaimana hadis Abdullah bin Salam tentang mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya. Apakah sabda Nabi? Apakah bunyi hadis Nabi itu? Bainama ana naimun idh atani rajulun faqala li qum fa'akhadha biyadi fantalaqtu ma'ahu fa idza ana bijawadin an shimali faqala li la ta'khudh fiha fa innaha turuqu ashabi shimal. Qala fa idza jawadun manhajun an yamini. Ketika aku sedang tidur, tiba-tiba datang seorang lelaki lalu berkata kepadaku, bangunlah, qum. Faqala li, qum. Lalu lelaki tersebut berkata, bangunlah.
dia pegang tanganku. Fa'akhadha biyadi, dia pegang tanganku. Setelah aku bangun, lelaki itu pegang tanganku. Sambil aku berjalan bersamanya, bersama lelaki itu. Aku dapati jalan terbentang luas di sebelah kiriku. Sedang berjalan, sayangnya di sebelah kiriku itu jalan yang terbentang luas. Lalu dia berkata kepadaku, lelaki itu berkata kepadaku, jangan kamu masuki jalan sebelah kiri yang terbentang luas itu. Jangan kamu masuki jalan yang luas yang terbentang sebelah kirimu itu. Karena sesungguhnya itulah dia turuqu ashabi shimal. Itulah jalan-jalan golongan kiri. Golongan kiri ini boleh membawa makna golongan yang kerak pada hari kiamat akan menerima buku catatan dari sebelah kiri. Mereka akan jadi penghuni neraka. Golongan kiri. Selanjutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meneruskan kisah mimpinya. Tiba-tiba aku melihat jalan yang luas di sebelah kananku. Tiba-tiba aku melihat jalan yang luas di sebelah kananku pula. Hadis ini dinilai sebagai hadis sahih riwayat Imam Muslim. Timbul perkataan, فَإِذَا جَوَّادٌ مَنْهَجٌ عَنْ يَمِينِ. Apa makna jawad? Ini perkataan jawad. Perkataan jawadun manhaj maksudnya ialah tariqun wadihun bayyinatun mustaqimah. Yaitu jalan yang jelas, nyata, lagi lurus. Jalan yang jelas, nyata, clear, lagi lurus. Terletak di sebelah kanan. Hadis ini hampir-hampir sama dengan pelajaran kita pada hari Jumat yang lalu. Yaitu gambaran titian Siratal Mustaqim di dunia. Hampir-hampir. Cuma gambaran titian Siratal Mustaqim yang kita gambarkan hari Jumat yang lalu, jalan lurus, di kiri kanan ada pagar. Dan setiap pagar itu ada pintu yang terbuka. Kalau ditutup pun ditutup dengan tabir yang tipis. Kita disuruh berjalan lurus. Sebab inilah kata Nabi, jalan yang lurus Siratal Mustaqim. Di atasnya ada penyeru, yaitu Al-Quran. Dan di kiri kanan, di atas setiap pintu, ada penyeru juga, yaitu hati kecil. Setiap kita hendak buka tabir, sama ada di dinding pagar sebelah kanan atau kiri, maka penyeru itu akan berkata, Waihak, la talijhu, celaka kamu, jangan kamu masuki. Sebab bila kamu masuki, kamu akan terjerumus ke dalamnya. Penyeru itu adalah hati kecil setiap manusia. Okey, kita tidak bahas itu. Abdullah bin Salam, semua kita tahu, beliau latar belakangnya beragama Yahudi, hafal kitab Taurat, lalu memeluk Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga menjadi muslim yang baik.
Tidak banyak Yahudi yang memeluk Islam di zaman Nabi. Boleh dihitung dengan jari. Berbeza dengan Nasrani. Sampai hari ini, yang banyak memeluk Islam Nasrani Kristian, bukan Yahudi. Nah, istimewanya, orang pertama Yahudi yang memeluk Islam adalah Abdullah bin Salam. Ini dia. Dia inilah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula tiba Madinah bersama Abu Bakar, walaupun ketika itu sebagai Yahudi, karena dia hafal Taurat, beliaulah yang berkata, memberi komen tentang wajah Rasul yang mula-mula dia lihat. Aku yakin bahwa wajah ini, yakni wajah Muhammad, bukan wajah pendusta. Maknanya ketika itu saja beliau sudah komen demikian. Daripada beliaulah yang meriwayatkan hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, at'imut ta'am wa abshus salam wasilul arham wa tayyibul kalam wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Abdullah bin Salam mendengar sejak dia jumpa Nabi lagi. Nabi ada cakap yang dia ingat. Ada 5 perkara yang boleh membawa kita kepada masuk Islam, masuk syurga dengan senang dan selamat. Apa dia? At'imut ta'am. Berilah orang lain makan. Ini lebih-lebih lagi bila kita makan santri-santri hufaz yang Ustaz war-warkan semalam. Di Masjid Fatimah Az-Zahra terkumpul saat ini 80 ke 100 santri menghafal Al-Quran yang diperkirakan dalam 6 bulan hafal 30 juz, karena background mereka memang sudah ada pun hafalan Quran 10, 12, 9, 7 juzuk dalam 6 bulan akan hafal. Mereka yang kita beri makan pula. Allahu Akbar. Berbalik kepada sabda Nabi yang didengar oleh Abdullah bin Salam. At'imut ta'am, beri orang lain makan. Lebih-lebih lagi memberi makan orang-orang yang menghafal Al-Quran. Yang kedua, abshus salam, ucapkan salam bila kamu jumpa dengan Muslim lain. Ucap salam. 2. Wasilul arham, hubungkan silaturrahim. Lebih-lebih lagi dengan saudara mara, walaupun mereka ingin memutuskan silaturrahim, hubungkan silaturrahim. Yang ketiga, wa tayyibul kalam, tayyib. Keluarkan, ucapkan kalam-kalam yang tayyib, yang baik-baik. Sebagaimana kita sebut tadi jayyid. Jayyid, tayyib sama. Dengan kata lain, jangan keluar kata-kata lucah, kasar. Tidak. Berkatalah dengan kata-kata yang baik-baik. Sebagaimana sabda Nabi dalam hadis lain, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang benar-benar mantap imannya kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar saja atau diam. Tak dapat berkata benar, lebih baik diam saja. Okey, dah 4 dah. Yang kelima, wasallu bil laili wan nasu niyam. Lakukanlah salat malam ketika orang ramai sedang tidur nyenyak. Bila 5 perkara ini awak lakukan, tadkhulul jannata bisalam.
kamu akan masuk syurga dengan selamat. Kamu akan masuk syurga dengan selamat. Apa dia yang 5 itu? Beri makan, ucap salam, hubungkan silaturrahim, berkata dengan kata-kata yang benar, dan lakukan salat malam, tahajud, witir. Dengan melakukan itu, kita layak masuk syurga dengan selamat. Salam yang meriwayatkan ini dari Nabi Abdullah bin Salam, sebagaimana yang kita sebut tadi. Abdullah bin Salam inilah yang mengartikan sabda Nabi hasil mimpinya bahwa Nabi menceritakan pada suatu malam beliau bermimpi seorang laki-laki menyuruh agar baginda bangun dalam mimpi. Begitu bangun, berjalan bersama lelaki itu. Tiba-tiba nampak sebelah kiri jalan yang luas terbentang. Lelaki tersebut menasihati, jangan kamu masuki jalan sebelah kiri itu, sebab itu adalah jalan golongan kiri. Lalu Nabi meneruskan perjalanan, tiba-tiba sebelah kanan pula, ini dia, Jawadun manhaj an yamin. Tiba-tiba sebelah kanan ada jalan yang luas terbentang. Abdullah bin Salam mengartikan Jawadun itu, kalau kembali kepada nama Allah, ialah dia salah satu daripada nama Allah. Tapi dalam hadis ini, dia bukan kembali kepada Allah. Jawad di sini dengan makna tariqun wadihun, bayinatun mustaqimah, iaitu jalan yang terang, nyata, lagi lurus. Inilah yang kita selalu sebut beberapa minggu yang lalu ketika bercakap tentang manhaj. Kita bila beragama, mesti beragama dengan manhaj. Manhaj ini dalam bahasa harian boleh membawa makna kurikulum, boleh membawa makna metodologi, boleh membawa makna sistem, boleh membawa makna kurikulum, boleh membawa makna yang paling tepat. Manhaj adalah tariqun wadihun, jalan yang jelas lagi nyata, sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan itulah dia jalan yang lurus. Dan kita telah sebut beberapa kali bahwa manhaj itu yang paling tepat untuk kita ikuti adalah manhaj perjalanan Nabi, para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, sebagaimana yang ditafsirkan oleh Allah sendiri tentang makna siratal mustaqim. Kita berdoa, mudah-mudahan kita diberi oleh Allah hidayah, taufiknya, sehingga mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, dan para alim ulama yang muktabar. Okey, kita teruskan. Setelah kita memahami makna Al-Jawad, iaitu Allah Maha Dermawan, Maha Pemurah, Maha Mulia, yang apabila memberi dengan banyak. Kita pindah pula kepada kehebatan makna Al-Jawad. Kehebatan makna Al-Jawad. Ustaz ingin periksa dulu berapa muka surat supaya Ustaz jangan terlalu memperluaskan pembahasan sehingga nanti tidak habis pembahasan. Okey. Ada 5 atau 6 muka surat.
kita baru masuk muka surat yang kedua, halaman yang kedua. Kehebatan makna Al-Jawad. Adapun Al-Jawad sebagai nama Allah, ini dia. Bila Al-Jawad itu dikaitkan sebagai nama dari nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna, mencakupi seluruh makna Al-Jud. Di sini Ustaz kumpul ada 3, ada 5, 6 kehebatan nama Allah Al-Jud. 6. Allahu Akbar. Tolong perhatikan dengan baik, sebab nanti pada bahagian akhir setiap membahas nama Allah, apa kesannya di dalam jiwa kita bila kita dah tahu nama Allah itu Al-Jawad. Sebab bila kita tidak dengar dengan serius, tidak fokus, tidak konsentrasi, besar kemungkinan kurang kesannya. Itu dia. Matlamat kita belajar Al-Asma'ul Husna agar berkesan. Kesan itulah membuat kita jadi orang baik. Apalagi para ulama banyak menyebut awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Bila kita dah kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar-benarnya, di situ membuat kita tidak akan sombong. Kita tidak akan takabur. Walau kita sedang punya pangkat yang sangat tinggi, walaupun kita punya harta yang sangat banyak. Tak ada arti bila dibanding dengan kekuasaan Allah dan kekayaan yang dimiliki oleh Allah. Nah, sekarang Allah Subhanahu Wa Taala bukan saja Al-Jawad, yuhibbul jud. Allah juga suka kepada orang-orang yang pemurah. Pertama, pemberiannya dan kemurahannya bersifat umum dan menyeluruh kepada seluruh makhluknya di langit dan di bumi. Semua mendapat habuan dari pemberian Allah. Segala bentuk nikmat datangnya daripadanya. Itu sebabnya salah satu nama Allah As-Samad. As-Samad maknanya penutup segala hajat umat. Malaikatkah dia, jinkah dia, binatang, tumbuh-tumbuhan, manusia, semua nikmatnya tergantung kepada Allah. Itu makna As-Samad. Tidak ada satu pun yang wujud ini sunyi atau bebas dari pemberian dan kemurahan serta kebaikannya. Tak ada. Kemurahan Allah bersifat mutlak. Seluruh kemurahan di alam atas dan di alam bawah, jika dibandingkan dengan kemurahannya, adalah lebih kecil daripada setetes air samudra luas di dunia ini. Itu sebabnya andai kata keperluan dan hajat makhluk langit dan makhluk bumi dikabulkan semuanya oleh Allah. Nabi gambarkan dalam hadis, itu tak ubahnya seperti setetes air di samudra luas yang Allah bagikan untuk memenuhi hajat seluruh makhluknya. Macam mana nikmat yang ada di sisi Allah bagaikan samudra yang tak nampak tepian. Sebabnya Allah marah sangat bagi sesiapa yang tidak suka berdoa kepadanya, memohon. Yang kedua, Allah Maha Dermawan melebihi daripada semua dermawan. Sebanyak manapun pemberiannya yang dicurahkan kepada makhluknya, namun tidak sedikit pun berkurang apa yang ada pada sisinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, yadullahi mal'a la yaghiduha nafaqah saha'ul laila wan nahar
ara'aitum ma anfaqa mundu khalaqas samawati wal ard fa innahu lam yaghid ma fi yadihi. Rawahul Bukhari. Mungkin kita jarang-jarang dengar hadis seperti ini. Coba perhatikan terjemahannya. Tangan Allah penuh dengan nikmat. Tangan Allah penuh dengan nikmat. Sebagaimana kita selalu buat kiasan. Oh, orang itu tangannya penuh dengan kekayaan. Kita gunakan istilah itu. Menunjukkan orang itu sangat kaya. Tangan Allah penuh dengan nikmat. Tidaklah nafkah menguranginya. Kalau dia bagi sesuatu, sedikit pun nikmat yang ada di tangannya tak berkurang. Itu maksudnya. Para dermawan pada siang dan malam. Tidakkah kamu lihat apa yang dia nafkahkan sejak dia mencipta langit dan bumi? Namun itu tidak sedikit pun mengurangi apa yang terdapat di dalam tangannya. Manusia kaya dan dermawan macam mana pun, hatta duitnya berbilion-bilion ringgit. Kalau 10 ringgit saja dia derma, bermakna sekian bilion kurang 10 ringgit. Itu di sisi manusia. Di sisi Allah tak macam itu. Tidak sedikit pun berkurang. Nah, kehebatan yang ketiga. Karena kemurahannya, dia memberi hidayatun ammah, yaitu petunjuk yang bersifat am. Karena kemurahannya, dia memberi petunjuk secara umum, yakni penjelasan dan bimbingan kepada semua hamba-Nya kepada kebenaran yang jelas lagi nyata. Dan dia memberi hidayah khasah, hidayah khusus, taufiknya, yakni restunya atau izinnya ke jalan yang lurus dan mengekalkannya hingga akhir hayat seseorang dengan penuh yakin. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat hidayah khasah. Hidayah khasah ini khas untuk orang-orang yang beriman. Sehingga orang tersebut mendapat husnul khatimah. Yang keempat, di antara kehebatan kemurahannya Allah, dia menganugerahkan pelbagai nikmat kepada manusia. Padahal manusia berbuat maksiat. Allah bagi juga walaupun dia berbuat maksiat dan durhaka kepadanya. Dia minum arak, dia berjudi, dia berzina. Tapi bila dia berusaha, Allah bagi juga kekayaan. Demi kekayaan. Ini memberi makna Al-Jawad. Kita tak usah lain lah. Tak usah jauh-jauh lah, mak bapak saja. Mereka pemurah terhadap anak-anaknya. Tapi bila anaknya durhaka, akan sampai satu peringkat, aku haramkan harta peninggalanku untuk anakku itu. Anak durhaka sampai macam itu. Padahal itu mak bapak. Bila ada anak yang tidak menyenangkan hatinya, dia mula. Kalau tidak mengharamkan pun, dia akan sekat. Dia akan halang pemberiannya. Dia tidak jadi orang yang pemurah lagi. Itu manusia. Tapi Allah tidak. Semua orang, dia Muslim ke, dia kafir ke, dia beriman ke, dia kafir ke, Allah tetap bagi. Itu maknanya Al-Jawad. Kemurahan Allah ini mutlak. Cuma selain daripada hidayah ammah, ada hidayah khas. Ini khas untuk orang-orang yang beriman. Yang kelima,
Di antara bukti betapa kemurahannya, dia sangat gembira dan suka kepada sesiapa yang memohon kepadanya. Lihat. Beza dengan orang kaya. Kalau keluarga yang susah itu tidak mengadu padanya, dia akan kata, Alhamdulillah. Dia datang ke rumah, dia tak sebut pun hajatnya. Tak berkurang hartaku. Ustaz tidak kata semua. Malah ada orang kaya walaupun keluarganya dari kampung yang miskin datang, tak meminta. Tapi dari raut muka, malah dia yang offer. Ada sesuatu yang saya boleh bantu. Itu orang yang jawad. Bukan menunggu orang minta. Allah Subhanahu wa taala, orang minta ke tak minta ke dia tetap akan bagi. Cuma ada sebutnya, ada namanya ammah, ada namanya khassah. Dia sangat gembira dengan pemberiannya dan kurnianya melebihi daripada kegembiraan sesiapa yang menerima pemberiannya. Orang yang apabila menerima pemberian Allah, dimurahkan rezeki, diberi kesihatan. Betul tak kita semua happy? Kegembiraan Allah yang memberi itu melebihi daripada kegembiraan orang yang menerima. Bayangkan. Bayangkan. Ustaz buat contohlah. Apa yang Ustaz rasa? Hadirin dan hadirat serta para jamaah, bila mendapat pencerahan dari Ustaz, oh dia happy, gembira. Ustaz sendiri melihat orang itu gembira dengan pencerahan yang dia tadi muskil, yang dia tadi buntu. Lalu kita beri pencerahan. Dia happy. Ustaz lagi happy. Ustaz lagi happy. Mengapa happy? Allah dah janji dah. Bila seseorang yang awak bantu sehingga dia menjadi happy, Allah di akhirat nanti akan happykan kamu. Itu gembira di sisi kita. Bukan tak menyamakan Allah dengan sesiapa, tapi tak beri gambaran. Tak beri gambaran. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa ditanya sesuatu untuk diberi pencerahan, dia tahu jawabannya tapi dia tak mau jawab, kelak di akhirat mulutnya akan dikekang dengan api neraka. Api. Itu siksaan kepada orang yang lokek dengan ilmu. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surat Ad-Duha, wa ammas sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang bertanya, jangan kamu hardik. Bertanya di sana ada dua makna. Bertanya dengan makna minta makanan, minta sesuatu yang bersifat material. As-sa'il dari kata soal juga membawa makna terhadap orang yang bertanya bila dia tak tahu. Jangan kamu hardik, jangan kamu marahi. Ada larangan itu di dalam surat Ad-Duha. Okey, kita teruskan. Dia sangat gembira dengan pemberiannya dan kurnianya melebihi daripada kegembiraan sesiapa yang menerima pemberiannya. Allahu Akbar. Oleh sebab itu, dia khaskan sanjungannya kepada orang-orang yang berdoa, dia khaskan pemberiannya kepada orang-orang yang berdoa dan memohon kepadanya. Apakah permohonannya itu bilisanil maqal? Bilisanil maqal melalui ucapan lisannya, ya Rabb, masukkanlah aku ke dalam syurga, murahkan rezekiku.
sihatkan tubuh badanku, panjangkan umurku. Itu namanya bilisanil maqal yang kita ucap. Ataupun permohonan bilisanil hal melalui keadaan. Keadaan. Keadaan maknanya kondisinya. Dia tidak minta, tak disebut. Tapi dia dalam hati merintih. Allah Maha Tahu. Itu makna keadaan. Sama halnya dengan dakwah. Bila ditanya, boleh tak orang bisu berdakwah? Mungkin ada yang jawab, mana mungkin dia tak boleh bercakap. Salah. Salah pandangan itu. Dakwah ada dua jenis. Kita boleh lihat di dalam kitab Fiqhud Dakwah oleh Dr. Muhammad Nasir, Ketua DDII, Dewan Dakwah Islam Indonesia. Allah yarham. Kawan Pak Hamka. Apa kata beliau dalam kitabnya Fiqhud Dakwah? Hatta orang bisu boleh berdakwah. Sebab kata beliau, dakwah ada dua jenis. Dakwah bil lisan, ini yang sekarang Ustaz cakap. Dakwah dengan lidah, mengajak orang amar ma'ruf nahi mungkar. Dan satu lagi, ad-dakwah bil hal. Dakwah dengan keadaan. Bahasa mudahnya, dakwah dengan sikap. Itu sebabnya, Ustaz mana-mana ceramah selalu datang on time. Selalu datang on time. Tidak terlalu awal, tidak terlambat. Kecuali jam. Namun, sengaja tidak. Janji jam 10, Ustaz usahakan jam 10. Karena sebab-sebab tertentu mungkin terlewat 2-3 minit. Itu biasa. Technical. Oleh sebab itu, apabila seorang bisu dititipkan sesuatu barangan untuk dijaga, dia jaga dengan amanah. Dia sebenarnya telah berdakwah. Bila dia datang on time, dia sebenarnya telah berdakwah. Bukan bil lisan, tapi dengan keadaan, dengan sikap dia berdakwah. Yes. Macam itu jugalah doa. Kadang-kadang dengan lisan, kadang-kadang dengan keadaan. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un akramu 'ala Allah 'azza wa jalla minad du'a." Tidak ada sesuatu pun yang lebih mulia di sisi Allah daripada doa. Itu sebabnya kata Nabi, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan derajatnya sahih. Okey, ada satu lagi. Yang keenam, kehebatan nama Allah Al-Jawwad. Di antara kemurahannya, dia menyediakan untuk para walinya, yakni mereka yang beriman dan bertakwa, apa yang mata mereka tidak pernah melihatnya, apa yang telinga mereka tidak pernah mendengarnya, dan apa yang fikiran mereka tidak pernah memikirkan keindahannya. Allah sediakan bagi wali-wali Allah, maknanya orang-orang yang dekat dengan Allah, syurga. Sebab Nabi pernah menyebut al-jannatu, syurga, mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi balil bashar. Syurga ialah apa yang matamu tak pernah tengok keindahannya, apa yang telingamu tak pernah dengar kemerduannya, dan apa yang fikiranmu tak pernah terlintas. Itu disediakan untuk wali-wali Allah. Jangan mention nama wali-wali tertentu ya. Wali maknanya dekat. Syarat untuk jadi wali Allah dua saja, iman dan takwa. Lihat ayat
62-63 dari surat Yunus. Wali-wali Allah itu adalah orang yang beriman dan bertakwa. Ingat saja IT. I iman, T takwa. Mantapkan iman di dada. Takwa pula buat suruhan, jauhi larangan. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam wali-wali Allah yang layak mendapat anugerah ilahi syurga di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hadza dzikrun." A'udzu billahi minasyaitonir rajim. "Hadza dzikrun wa inna lil muttaqina la husnu ma'ab. Jannati 'adnin mufattahatan lahumul abwab. Muttaqiina fiha yad'una fiha bifakihatin katsiratin wa syarab." Ini adalah kehormatan bagi mereka. Dan sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa benar-benar disediakan tempat kembali yang baik, yaitu syurga Aden yang pintu-pintunya terbuka bagi mereka. Di dalamnya mereka bertelekan di atas sofa-sofa, divan-divan, sambil meminta buah-buahan yang banyak dan minuman di syurga. Surat Sad ayat 49-51. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Golongan yang layak mendapat anugerah-Mu. Nah, di antara pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini, apa dia pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini? Ada 5. Ada 5 pengajaran. Ini namanya tafsir. Pertama, pintu syurga dibiarkan terbuka. Mufattahatul lahumul abwab. Pintu-pintunya terbuka bagi mereka. Tetapi pintu-pintu neraka ditutup. Innaha alaihim mu'sadah. Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka. Surat Al-Humazah. Coba lihat antara syurga dengan neraka. Syurga senantiasa terbuka, neraka senantiasa tertutup. Lihat betapa pemurahnya Allah Azza wa Jalla. Yang kedua pengajarannya, di antara hikmah pintu syurga senantiasa terbuka, ialah melambangkan mereka hidup dalam keadaan aman dan tidak ada perasaan takut. Kita ni, rumah-rumah kita di Nusantara ini, sudahlah senantiasa berkunci, bukan hanya malam, siang pun berkunci, berpagar lagi, pagar pun dikunci. Apa sebab? Karena tuan rumah, penghuni rumah tidak merasa aman dengan pencuri, perampok. Tapi di syurga, pintu syurga itu terbuka. Sebab orang buat jahat tak ada. Itu maksudnya. Mufattahatun. Sebagaimana kehidupan manusia di atas muka bumi, juga supaya mereka bebas bergerak ke mana mereka akan pergi. Selain itu juga para malaikat dapat masuk senantiasa untuk menyampaikan berita gembira kepada penghuni-penghuni syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak mendapat syurga seperti yang digambarkan itu. Amin ya rabbal alamin. Tetapi sebaliknya, pintu neraka senantiasa ditutup rapat. Mereka disiksa dalam keadaan terkurung dan dibelenggu. Malahan mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Sebagaimana dalam surah yang sama Al-Humazah. Fi amadim muwaddadah. Sedangkan mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Nah sekarang buat pilihan. Nak masuk syurga ke yang macam itu gambarannya, atau nak masuk neraka? Make your choice. Buat pilihan dari sekarang sebelum mati.
Kalau rasa-rasanya banyak buat dosa, tobat segera. Kalau selamanya merasa kurang ilmu agama, tambah. Tapi ilmu agama yang betul, yang ikut manhaj. Kita baru sebut manhaj. Jalan yang dilihat oleh Nabi tadi, jalan yang sebelah kanan itu. Bukan yang sebelah kiri. Yang ketiga, pengajaran dari ayat di atas. Cantik. Ini yang Ustaz selalu sebut-sebut. Jangankan hanya baca Quran tak faham makna. Baca Quran, faham makna, terjemah harfiah pun belum cukup. Sebab kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Ini dia, terjemah maknawiyah. Iaitu tafsir. Yang ketiga, barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Sebab itulah dia manhaj yang betul. Mereka akan masuk syurga, kekal abadi di dalamnya. Sedangkan siapa yang durhaka kepada Allah dan Rasul-Nya, dia akan masuk neraka kekal di dalamnya. Na'udzubillah min dzalik. Allah SWT menyebut dalam surah An-Nisa, ayat yang ke-13, bahawa penghuni syurga akan kekal di dalamnya dengan ungkapan jamak atau plural, khalidina fiha. Mereka semua kekal abadi di dalamnya. Tetapi ketika menyebut tentang penghuni neraka, pada surah An-Nisa 14 ayat berikutnya, Allah menggunakan ungkapan mufrad, singular, iaitu khalidan fiha. Bukan khalidin, tapi khalidan fiha. Sedangkan dia kekal di dalamnya. Yang keempat, di antara hikmah ungkapan jamak untuk menyatakan kekal penghuni syurga, sebab mereka akan berada di dalam syurga bersama keluarga mereka yang saleh dan salihah. Sedangkan dalam bentuk tunggal bagi penghuni neraka, sebab penghuni neraka mesti menanggung dosa masing-masing seorang diri. Wallahu a'lam. Ustaz. Pak Ustaz. Kalau kita menjadi orang saleh, kita boleh bawa ke saudara mara kita, ibu bapa kita, kaum kerabat kita yang saleh-saleh masuk? Boleh. Jawabnya boleh. Dengan izin Allah. Ustaz, yang betul. Betulkah itu? Coba dengar apa kata Allah. Allah sendiri yang cakap. Dalam surat Ar-Ra'du ayat 23. Coba tengok yang kelima. Di antara ayat-ayat Quran yang menyatakan bahawa orang-orang yang beriman kelak di akhirat akan hidup penuh kenikmatan di dalam syurga. Bukan dia saja. Bukan couple itu saja, suami isteri. Anak, cucu, zuriat pun akan dimasukkan sama. Bukan ustaz yang cakap. Tapi Allah yang cakap. Barangkali kita tak jumpa ayat ini. Kalau jumpa pun tak faham maknanya. Di sinilah perlunya tafsir. Untuk menjadi keyakinan kita, sehingga rajin beramal selagi hayat di kandung badan. Rajin membimbing anak-anak agar jadi anak yang saleh dan salihah. Apa sebab? Apa sebab? Sebab hanya anak-anak yang saleh dan salihah saja yang layak masuk dengan mak bapa yang saleh salihah ke dalam syurga bersama-sama. Ini ayatnya. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim.
Allahu akbar. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Allahumma ja'alna minhum. Apa kata Allah? Yaitu syurga Aden yang mereka masuk ke dalamnya bersama-sama dengan orang-orang yang saleh dari bapa-bapaknya, isteri-istrinya, maknanya pasangannya, anak cucunya, sedang malaikat-malaikat masuk ke tempat-tempat mereka dari semua pintu. Jadi apabila mak bapak saleh dan salihah, punya mak bapak pula dengan syarat mereka juga saleh dan salihah, punya anak cucu cicit yang salihin salihat, berdasarkan ayat ini mereka boleh dengan izin Allah dibawa masuk. Ingat selalu, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, panduan atau pedoman bagi orang yang bertakwa. Yang mustahak dalam hidup ini, mari kita jadi orang yang bertakwa. Dan referensi, rujukan utama orang yang bertakwa adalah Al-Quran. Itu sebabnya pada penghujung ayat 2 Al-Baqarah itu, hudal lil muttaqin. Quran ini pedoman bagi orang yang bertakwa. Apa makna pedoman? Orang yang menjadikan Quran itu sebagai panduannya dalam hidup. Quran yang cakap. Oleh sebab itu, orang yang beriman dan bertakwa, mereka di dunia bukan hanya bersama anak-anak di dunia saja, sampai di akhirat, di dalam syurga, masuk bersama keluarga. Tapi dengan syarat. Lihat, sebelum menyebut min abaihim, ibu bapa mereka, wa azwajihim, pasangan mereka, wa zurriyatihim, anak cucu mereka, sebelum itu apa Allah kata? Wa man salaha, siapa yang saleh dari kalangan mereka. Siapa yang saleh-saleh. Ini maknanya yang tidak saleh, tak layak masuk syurga bersama mak bapak mereka. Di sinilah perlunya kita bimbing anak-anak. Selain pelajaran akademik, kita juga perlu bimbing anak-anak akidahnya, fiqahnya, akhlaknya, faham Quran, faham hadis. Mesti ada keseimbangan. Sebab di akhirat nanti, ini semua yang akan tolong. Bukan kecemerlangannya dalam akademik. Bukan. Walaupun dia doktor, walaupun dia lawyer, walaupun. Tapi kalau tidak memahami akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akan rugi. Na'udzubillah min dzalik. Oh, bukan ayat itu saja. Kita boleh lihat pada ayat berikutnya, surat At-Tur ayat 21. Bukan sekali saja ayat Allah sebut hakikat itu. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ كُلُّ امْرِئٍ بِمَا كَسَبَ رَهِينٌ. Dan orang-orang yang beriman dan anak cucu mereka mengikuti mereka dalam keimanan.
kami hubungkan anak cucu mereka dengan mereka, dan kami tiada mengurangi sedikit pun dari pahala amal mereka. Tiap-tiap manusia terikat apa yang dikerjakannya. Rupanya mak bapak yang beriman, Allah berjanji, zuriatnya kemudian Allah akan turuti perjalanan mak bapak itu. Sebabnya tidak jadi mak bapak agar bahagia di akhirat nanti, mesti usahakan jadi orang beriman dan bertakwa. Ustaz tidak katakan dijamin semuanya akan takwa. Tidak. Berkat mak bapaknya orang yang beriman lagi bertakwa, zuriatnya di belakang hari, apalagi dia bimbing dengan didik dengan betul, Allah janji mereka akan mengikuti jejak langkah. Okey. Setelah kita bahas dengan panjang lebar, sudah 1 jam 10 minit kita dah bahas. Nah, sekarang kita ingin bahas pula kesan iman kepada nama Allah Al-Jawad. Ini bahagian akhir. Apa kesannya? Setelah kita tahu tadi tafsirannya, balasan Allah kepada orang yang pemurah, atau kesan dari sifat Allah Al-Jawad kepada orang yang bertakwa lagi beriman, wali-wali Allah. Mesti ada di dalam jiwa kita ini. 1, 2 saja kesimpulannya. Tak banyak. Di antara kesan keimanan seseorang terhadap nama Allah Al-Jawad, apa kesan positifnya? Dengan keyakinan itu membentuk pribadinya. Akan jadi pribadi penyangak ke? Akan jadi pribadi orang yang bertakwa ke? Itu faedahnya kita belajar nama Allah. Di antara kesan keimanan seseorang terhadap nama Allah Al-Jawad, maka muncul pada diri orang tersebut beberapa sifat positif berikut. Pertama, dia, yakni orang itu akan menjadi hamba Allah yang pemurah dan dermawan. Dia akan jadi orang yang pemurah. Sebab Allah pemurah. Pemurah itu sifat yang mulia. Dia ingin miliki sifat macam sifat Allah itu. Walaupun serpihannya tidak sama dengan Allah, tak boleh. Kita selalu sebut dalam bab nama Allah, sifat Allah dengan sifat kita boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Al-Ustazu Hayyun, Allahu Hayyun. Boleh? Allah Hayyun, Ustaz Hayyun. Allah hidup, Ustaz hidup, boleh? Tapi makna hidup di sisi Allah beza dengan hidup di sisi Ustaz. Hidup di sisi Allah tak bermula dengan tiada. Hidup Allah tak berakhir dengan binasa. Ustaz hidup sekarang ni ada ni, sebelumnya tiada. Dan tak lama lagi Ustaz juga akan binasa dan tiada. Itu sebabnya manusia dikatakan rajulun jawad, boleh. Allahu Jawad, Allah pemurah. Rajulun Jawad, lelaki itu dermawan, pemurah. Oleh sebab itu kita ingin memiliki sifat macam sifat terpuji yang ada di sisi Allah, Jawad. Wah Ustaz, macam mana kami dah jadi pemurah, tak ada sesuatu yang kami boleh bagi? Ustaz selalu sebut, ada riwayat, man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Siapa yang punya harta, bersedekah dengan hartanya. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi'ilmihi. Siapa yang punya ilmu, bersedekahlah dengan ilmunya. Jangan lokek. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi. Siapa yang ada kekuatan atau tenaga, bersedekahlah dengan tenaganya. Bersedekah dalam semua bentuk. Ustaz lupa semalam menyebut tentang bab sedekah. Setelah menceritakan tentang orang
Muhajirin mengadu kepada Rasul, kami tak boleh bersedekah ya Rasulullah sebagaimana orang Ansar. Kami miskin. Kata Nabi, at-tahlilu sadaqah, at-takbiru sadaqah. La ilaha illallah itu sedekah. Alhamdulillah itu sedekah. Amar ma'ruf nahi munkar itu sedekah. Lihat. Luas. Cuma lupa Ustaz semalam sebut. Nabi bersabda ketika membahas bab fadilat salat duha. Duha pagi. Apa kata Nabi? Allah mewajibkan ke atas kamu bersedekah sebanyak ruas-ruas pada badanmu. Ruas. Dihitung ruas setiap manusia pada umumnya 360. Setiap manusia ni ada ruas penyambung-penyambung ini ada 360 semuanya. Setiap pagi mereka mesti setiap ruas itu ada sedekah. Mampukah kita bersedekah setiap ruas? Subhanallah 1, Alhamdulillah 3, Allahu Akbar 4. Subhanallah, subhanallah. Setiap pagi, bukan setiap hari. Setiap pagi mesti bersedekah. Kata Nabi, 36 ruas itu cover sedekahnya dengan hanya buat salat duha 2 rakaat. Salat duha 2 rakaat ada nilai sedekah 360. Cover untuk semua ruas jari bersedekah pada setiap pagi dengan hanya buat salat duha 2 rakaat. Allahu Akbar. Lihat fadilatnya. Okey. Oleh sebab itu kita jangan lupa untuk melakukan salat duha sebagaimana sabda Nabi kepada Abu Hurairah ketika minta wasiat, pesan-pesan penting. Lakukan salat, lakukan puasa sunat walau 3 hari dalam sebulan. Lakukan salat duha walaupun 2 rakaat tapi setiap pagi. Lakukan salat witir walaupun 1 rakaat tapi setiap malam. Bukan kuantiti, tapi betul caranya. Nah, untuk betul ini perlu ilmu. Ilmu yang betul. Bukan cakap siapa, enggak. Cakap Allah dan cakap Rasul. Itu yang paling utama. Okey. Ustaz teruskan. Dia akan menjadi hamba Allah yang pemurah dan dermawan. Yang tidak akan takut dan gentar dengan kemurahannya yang mengakibatkan rezekinya menjadi sempit. Tetapi justru sebaliknya dia yakin dengan kemurahan dan sifatnya. Suka menolong pihak yang berhajat dan memerlukan pertolongan, pasti akan menolongnya. Allah pasti akan menolongnya. Di antara contoh insan yang memiliki sifat ini ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas wa ajwadan nas. Rawahul Bukhari. Adalah Rasulullah manusia yang paling baik, ahsanan nas, dan Rasulullah adalah ajwadan nas, dia kata jawad, iaitu manusia yang paling pemurah. Rasulullah. Ini belum lagi kita bawa hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, jadikan hadis yang Ustaz akan baca ini sebagai falsafah hidup kita, pegangan hidup kita. Kita akan jadi orang senang. Kita akan jadi orang senang. Paling kurang senang hati. Paling kurang hati tenang. Walaupun duit tak banyak. Apa hadisnya Ustaz? Riwayat Imam Muslim. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Boleh lihat di dalam hadis 40 oleh Imam An-Nawawi. Hadis sahih. Ini bahagian kecil saja daripada hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa dia? Wallahu fi aunil abdi. Allah akan tolong hambanya. Hamba yang macam mana? Ma kana al-abdu fi auni akhi.
selagi hambanya itu suka tolong orang lain. Allah akan tolong orang itu selagi orang itu suka tolong orang lain. Maknanya, bila kita tolong orang lain, Allah akan tolong kita dan Allah tak pernah mungkir janji. Dan pertolongan Allah tak semestinya datang dari orang yang kita tolong. Allah boleh gerakkan saja. Tadi kan kita ada sebut, kemurahan Allah itu kalam, kemurkaan Allah itu kalam. Apa maksudnya? Bila Allah nak menyempitkan rezeki kita, dia cukup mengatakan kun fayakun. Kalau Allah nak tolong kita, dia juga cukup katakan kun fayakun. Ini, Ustaz, alhamdulillah, jadikan ini sebagai prinsip dalam hidup. Tolong saja semampu yang kita boleh. Rasanya rezeki tak kurang lah. Rezeki tak kurang, datang saja. Datang saja. Kita tolong orang. Dengan membuat masjid tahfiz, berapa banyak orang-orang merasa tertolong dengan adanya masjid tersebut. Kita mengadakan makanan untuk mereka, kita adakan guru untuk mereka. Berapa banyak orang yang sudah tertolong. Ini bukan ria, bukan ingin dapat nama, tapi karena kita yakin dengan tolong orang lain, Allah akan tolong kita. Ya, ini prinsip hidup kita. Okey, yang terakhir. Dia akan menjadi insan yang suka mendermakan dirinya untuk meninggikan kalimat Allah. Nah, dia korbankan, dia spend, dia punya time, kurang rehat, kurang tidur, semata-mata untuk menyampaikan kebenaran ilahi kepada umat. Walaupun dia seorang yang berpangkat tinggi, dia akan senantiasa tawaduk, rendah diri dan tidak menyombongkan diri. Dia akan menjadi insan yang suka mendermakan ilmu yang berguna pada orang lain. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Hadirin dan hadirat, bila kita merasa mendapat sesuatu dari sesuatu yang Ustaz sampaikan dan yakin, tolong, jangan untuk diri sendiri. Kita ada mak bapak, kita ada anak, kita ada zuriat, kita ada kaum kerabat, sampaikan. Cuma biasalah bila kita sampaikan kebenaran, orang suka banyak dan orang yang akan pulau kita juga banyak. Itu sudah sunnatullah. Itu sudah sunnatullah. Sebab bila menyampaikan kebenaran itu mendapat jaminan pasti Allah tolong, mesti selamat daripada penentangan para rasul lah yang paling utama untuk selamat. Tapi apa yang dialami oleh ulul azmi, rasul yang paling utama, sampai dilempar dalam api, Nabi Nuh oleh Namrud, dikejar untuk dibunuh oleh Fir'aun, Nabi Musa, Nabi Muhammad, semuanya mendapat penentangan. Itu sebabnya sudah menjadi sunnatullah, setiap kebenaran yang disampaikan mesti ada yang menentang, selain daripada yang menerima. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan yang senantiasa berkata sami'na wa ata'na terhadap kebenaran yang datang dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Agak panjang pencerahan Ustaz pada pagi ini dan sisa waktu kita akan isi dengan menjawab beberapa soalan jika ada. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.